Benvindu mai Estúdiu 2 GMN Bebora. Hasoru malu fali ho ha'u, Francis Suni, iha sesaun diskusaun espesiál kona-ba posibilidade formasaun sétimu governu konstitusionál. Kalan ida-ne'e, diskusaun ida-ne'e, diskusaun nakloke ida entre ema média sira no mós akadémiku sira. Tanba ne'e hamutuk ona ho ha'u iha Estúdiu 2 Bebora, partisipante diskusaun sira, ida primeiru observadór komunikasaun sosiál, Expedito Dias Ximenes, benvindu. Obrigadu. Tuirmai, Doutór Manuel Von, reitór Dili Institute of Technology, benvindu. Benvindu, obrigadu. Tuirmai, prezidente Konsellu de Imprensa, Virgílio da Silva Guterres, benvindu. Obrigadu. Iha diskusaun espesiál ida-ne'e mós loloos marka prezensa husi reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Profesór Doutór Francisco Martins, maibé iha minutu ikus ami simu komunikasaun katak reitór sei labele marka prezensa, tanba ne'e ami sei avansa ho partisipante sira ne'ebé agora iha ona estúdiu. Di'ak, atu hahú de'it ita-nia diskusaun ne'e, ha'u hakarak hahú ho pergunta jerál ida de'it, karik hahú uluk husi Prezidente Konsellu Imprensa. Oinsá ho ita-nia situasaun agora, depois de aprezentasaun apuramentu, rezultadu apuramentu nasionál ba Tribunál Rekursu? Bom, ha'u hanoin, se ita kompara polítika ho jogu futeból, ha'u hanoin ita tama ona iha faze perpanjangan waktu, hanesan ita be, períodu kedua perpanjangan waktu nian. Portantu, ita to'o faze ne'ebé ita hanesan parte ida-idak, penonton ka, ou sira be adeptus ida-idak nian, hakarak be ida tenke hatama ona golu para hotu-hotu ona labele ba penalti ona. Ne'ebé, hanesan suspense, ema nia esperansa, espetativa ne'e barak ne'e mosu. Portantu, situasaun ne'e agora hanesan ne'e. Ha'u hanoin, públiku mós hanesan, partidu polítiku, líder partidu polítiku sira, ita haree komunikasaun ne'ebé ke sira sai hatudu, hanesan be, sira-nia, sira halo kontensaun maka'as ba sira-nia ego partidária, buat sira-ne'e, sira buka atu interpreta didi'ak mensajen saida maka povu fó liuhusi votasaun ne'e. I tanba ita Timor dala ruma gosta uza metáfora, uza ilustrasaun atu interpreta buat balun. Ha'u mós bele foti katak partidu lima maka povu hili atu sai reprezentante sira-nian iha uma fukun. I lima ne'e ne'e iha labarik sira kuandu eskola pinta fitun ne'e ne'e, fitun ne'e nia siku ne'e sempre lima. Ninia sudut ne'e, ninia ne'e lima. Entaun, lima ne'e dehan katak fitun ne'e natoon atu fó naroman. Ne'ebé, hein katak, espetativa katak partidu lima ne'e, sira-nia reprezentasaun iha parlamentu, i mós iha governu, i governu ida ne'ebé ke aban-bainrua sei sai duni naroman, leno duni povu ne'e ninia moris, lori sira ba moris di'ak. Ne'ebé, ba ha'u, ha'u haree katak husi organizasaun, i mós husi apuramentu, buat sira-ne'e hotu, eleisaun jerál, husi prezidente, prezidensiál nian, mai to'o di'ak liu períodu sira ne'ebé ke liubá, i hanesan observadór internasionál sira hatete katak, em termos organizasaun, organiza di'ak, i depois ita rasik mak halo, ne'e hatudu ona katak ita iha kréditu ne'ebé ke kompleta liután ita-nia palavra de ordem ne'ebé dehan independénsia totál i kompleta ne'e, ne'e ita hatudu ho asaun katak ita bele organiza ita-nia prosesu demokrátiku ne'e. Agora, hein ba ita-nia líder husi partidu sira ne'ebé ke povu hili atu estabelese komunikasaun entre sira, atu pelumenus iha tempu ne'ebé ke lei haruka, ou iha tempu ne'ebé ke presiza, bele hahú forma governu. Tanba ba ha'u, se kompara ho 2012, 2007, posibilidade agora ne'e barak liu duké uluk atu ba formasaun governu, ne'e hanesan ha'u-nia opiniaun pesoál. Portantu, ida-ne'e ha'u-nia observasaun. Mas ita, pelumenus agora ita bele komprende katak espetativa husi públiku ninian, husi ema nian atu haree oinsá ita-nia líder polítiku sira atu hahú estabelese komunikasaun hodi bele fó iis ona, pelumenus posibilidade ne'ebé mak sira atu foti atu forma governu. Antes ha'u kontinua ba reitór, atu hatete de'it katak partisipante sira-ne'e, mezmu ke iha sira-nia fatin servisu sira hola kargu nu'udar lideransa iha sira-nia instituisaun, maibé iha diskusaun ida-ne'e sira la reprezenta vizaun no perspetiva husi sira-nia instituisaun, maibé sira hato'o sira-nia vizaun i perspetiva rasik. I reitór, karik iha observasaun ruma kona-ba ita-nia situasaun ne'ebé agora, mezmu ke la hanesan ho eleisaun sira uluk. Eleisaun sira uluk ne'e oras hanesan ne'e ita la'ós hatene, la'ós de'it hatene sé mak sei ukun, maibé mós até estrutura governu foun ne'e mós ita kuaze atu haree ona. Dala ida-ne'e oin seluk. To'o agora Tribunál Rekursu lee ona akordaun, maibé ita seidauk iha buat ida karik naroman ida atu hatene loloos sé mak sei tama iha governu. Tuir reitór nia observasaun ne'e hanesan ne'ebé? Obrigadu, boa noite ba ita hotu. Ha'u hanoin, ita haree ba dezenvolvimentu polítika iha Timor-Leste ne'e, ita iha enkuadra iha buat rua. Ida dezenvolvimentu kultura polítika, ida seluk maka estrutura polítika. Komesa kedas husi 2002 ne'ebé mak mai ita iha primeira eleisaun lejizlatura ninian, ita haree katak ita-nia eleisaun forma iha membrus parlamentu ninian ne'ebá, iha bankada, se ha'u la sala 12. I depois, husi partidus barak ne'e sira iha ne'ebá transforma ba iha membru parlamentu. I depois disso, ita haree iha 2002, bainhira kuandu Timor-Leste restaura nia independénsia. I eleisaun iha 2007, ita haree sira ne'ebé mak tuur iha parlamentu, se ha'u la sala iha partidu ualu. I husi ne'e mai iha eleisaun 2012, partidu haat de'it mak iha parlamentu. I agora rezultadu ida 2017 nian, hatudu katak ita iha partidu lima mak tuur iha ne'e. Analiza da istória husi ida-ne'e, hatudu katak ita povu, em termos de kultura polítika, hahú kuda buat foun ida iha sistema demokrátiku. I mós fortalese, fortifika ita-nia estrutura polítika. Estrutura polítika fahe ba rua, iha supraestrutura polítika, no mós iha infraestrutura polítika. Iha supraestrutura polítika ita hatene órgaun soberanu haat, ne'ebé maka ita hotu hatene Prezidente da Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no órgaun judisiáriu nian. I supraestrutura polítika funsiona ho di'ak durante komesa kedas ita-nia primeira lejizlatura to'o mai agora sétimu governu ba ita atu haree. Hatudu katak estrutura polítika iha nivel supra ninian ne'e, órgaun soberanu haat ne'e, iha ninia knaar ho di'ak. I ida seluk maka ita haree infraestrutura polítika. Infraestrutura polítika relasiona liu ho partidus polítikus sira ho ninia organizasoens be não governamentais sira, média, sira-ne'e hotu hola parte ba iha infraestrutura polítika. Iha ne'e, ita haree katak funsaun partidus polítikus sira-nian, ne'ebé maka hala'o knaar importante tebes, determina prosesu de demokratizasaun iha país sira-ne'e. Partidus polítikus sira ita haree iha ninia jornada 15 anos ne'e, partidu iha dinámika boot ida. Até iha partidu barak ne'ebé maka konkorre ba iha eleisaun, maibé to'o ikus mai povu maka intelijente tebes, povu determina sira-nia votus atu fó loos ba partidu ne'ebé. Ita haree, komesa husi 12, mai iha ualu, mai iha haat, agora ba lima. Iha ne'e, ha'u hanoin katak partidus polítikus sira ne'ebé maka hetan fiar husi povu sira, liuhusi eleisaun ne'ebé maka demokrátiku, livre, ba, i segredu ba ema hotu-hotu. Ita hatene katak prosesu ida-ne'e hatuur ita-nia sistema polítiku ne'ebé maka demokrátiku tebes. Haree husi perspetiva akadémika nian, ha'u haree katak ita iha track ne'ebé mak loos, di'ak, hodi bele kontribui duni ba iha aspetu komún ne'ebé mak ita hotu hakarak garante pás no estabilidade, ita garante prosesu de dezenvolvimentu ne'ebé maka sustentável ba povu tomak, i liuliu ita hakarak dehan katak husi jerasaun ida ba jerasaun seluk, iha ninia kontinuasaun, liuliu husi jerasaun 75 nian, to'o mai iha jerasaun 90, 80, 90, ita haree agora dadauk ba jerasaun sira iha 2000 ninian. Ne'ebé maka hotu-hotu hakarak duni pás, liuhusi dezenvolvimentu iha setór hotu-hotu. Tantu iha edukasaun, tantu iha saúde, tantu iha infraestrutura, tantu iha polítiku rasik. No mós atu bele asegura duni sira-nia direitu, sira-nia vida, tanba ita-nia líder sira hotu-hotu iha intensaun di'ak para atu bele fó buat ida di'ak ba ita-nia jerasaun sira ne'ebé mak ita hotu hadomi sira. Liuliu ba rai no doben ida-ne'e, no mós ita-nia erói sira ne'ebé maka mate hodi halo ita bele moris hamriik hanesan nasaun independente. Karik observadór, husi perspetiva observadór iha buat ruma ne'ebé atu bele hatete kona-ba situasaun ida-ne'e. Obrigadu, maun Frans. Portantu, hanesan observadór i karik ita haree ba situasaun oras ne'e daudaun. Uluk nanain karik ita tenke fó parabéns ba ita-nia povu tomak. Tanba husi prosesu ne'ebé hahú husi kampaña, husi iha tempu votasaun, kontajen de votus, husi prosesu STAE, CNE, to'o iha Tribunál Rekursu. Ita haree katak povu hatudu duni katak maturidade polítika ne'ebé aas tebes. I ita bele hateten katak ita povu Timor hatudu liután ba mundu katak ita sai ezemplu ba demokrasia iha mundu reklaran. Portantu, maibé se ita haree ba kontestu polítika ho formasaun, posibilidade formasaun sétimu governu, ne'ebé com certeza espetativa públiku tomak nian. Liuliu maluk sira ne'ebé durante ne'e vota ba, ita-boot tuir eleisaun parlamentár 2017 ne'e. Com certeza sira agora hakarak hanesan buka hatene to'o iha ne'ebé ona votu ne'ebé sira fó ne'e nia kontinuidade atu bele hetan moris di'ak ne'ebé sira hotu hein. Portantu, se ita haree ba prosesu polítiku ne'ebé la'o husi kampaña to'o kontajen de votus to'o anúnsiu husi Tribunál Rekursu. Com certeza iha faze ida ne'ebé oras ne'e ita tama i Sua Exelénsia Prezidente ohin halo nia servisu konstitusionál ne'ebé bolu partidus polítikus ne'ebé mais votadu ou ne'ebé liu barreira 4%. Portantu, com certeza ita-nia povu tomak hein oinsá formasaun governu ne'e ba oin. Ita haree ba, se ita haree ba iha konjuntura polítika oras ne'e daudaun. Ita haree katak partidu lima, liuliu partidu mais votadu, depois tuir partidu, portantu, Partidu Fretilin, depois CNRT, PLP, tuir fali PD, ou KHUNTO. Portantu, ita-nia públiku ne'ebé fó ona votus, ne'ebé hein katak oinsá governu ne'ebé sei forma ne'e bele fó resposta ba sira-nia votu ne'ebé sira fó iha dia 22 de julho liubá. Ita haree katak situasaun ida-ne'e bolu dehan katak situasaun ida ke bolu dehan hein, ita hein. Portantu, ita haree katak, se ha'u bele dehan katak ha'u-nia kolega Virgílio, prezidente KI, ohin hatete katak situasaun agora hanesan bolu dehan perpanjangan waktu. Katak ita tama iha futeból ida karik, ita tama ona iha aumento de tempo ba iha ekipa rua. Ha'u bele dehan katak, ha'u-nia hanoin katak, ita hanesan oras ne'e daudaun tama iha faze ida joga xadrez, joga xadrez. Tantu agora líder polítiku sira, liuliu sira ne'ebé liu barreira, agora ne'e hanoin oinsá mak atu joga xadrez ne'e ida ne'ebé mak bainhira ne'e para bele hetan konfiansa husi partidu ne'ebé liu barreira. Tantu, maibé ita bele hanesan observadór ba iha situasaun oras ne'e daudaun liuliu husi perspetiva komunikasaun sosiál, katak ho kondisaun hanesan ne'e, maibé povu kontinua hakmatek, hein katak sira bele hein katak governu ne'ebé sira hili, partidu sira ne'ebé sira hili, atu bele fó hanesan resposta di'ak para bele formasaun governu ne'e bele di'ak tanba hanesan ohin ha'u-nia kolega hatete katak iha eleisaun ne'e bele hatudu katak povu fó mensajen ne'ebé klaru katak sira hakarak moris di'ak, sira hakarak pás, i sira hakarak estabilidade ba nasaun ida-ne'e. Atu foti de'it liafuan ohin husi Prezidente KI, katak atu sita de'it, katak eleisaun dala ida-ne'e la'o di'ak liu, ita haree hanesan rezultadu ne'e diferente ho tinan sira uluk. Maibé, ao mesmo tempo, hamosu mós situasaun ida iha ne'ebé to'o agora ita seidauk hatene loos governu tuirmai ne'e hanesan ne'ebé, porque a diferensa rezultadu ne'e liuliu entre partidu mais votadu primeiru, Partidu Fretilin no Partidu CNRT ne'e besik malu loos. Situasaun ida-ne'e hamosu tiha situasaun ida iha ne'ebé ita la hatene loos sé mak sei forma loloos governu, mezmu ke ema barak hato'o ona sira-nia, espresa ona sira-nia hanoin katak di'ak liu ba interese nasionál fó oportunidade ba Partidu Fretilin atu konvense koligasaun ida atu bele forma. Maibé, tanba saida situasaun ida-ne'e mosu? Ha'u hanoin komunikasaun. Ita hotu hatene katak depois de rezultadu, komesa kedas husi ida quick count, ida be konta ida lalais ne'e. Ita mós rona katak festa iha fatin rua-rua, mezmu quick count, partidu sira. I depois mai apuramentu iha STAE, ema hotu akompaña, liuliu partidu sira ne'ebé ke envolve, hanesan ninia persentajen ne'e hadau malu, ida orsida sa'e tiha, ida sa'e fali. I depois maka'as liután kuandu ba apuramentu CNE ne'ebé ke sura fila fali, haree kuandu to'o iha klaran ne'e, númeru kadeira ne'e, ida be segundu ne'e ba tiha leten, informasaun sira mai iha be Facebook, mai ne'e, hanesan fó espetativa ba ida seluk i fó dezesperansa ba ida seluk. Entaun, ida-ne'e mak mosu. Depois, to'o tiha Tribunál Rekursu fó tiha desizaun. Ita la haree komunikasaun polítika entre, saida? Entre partidu polítiku sira manán. Primeiru tanba kondisaun iha períodu sira uluk ba ne'e la hanesan. Se iha 2007, ita hatene mós kedas, tanba rivalidade ka, ou entaun adversariedade be polítika entre konkorrente sira-ne'e, klaru. Entaun, iha momentu ne'ebá, 2007, ita hatene, CNRT ho Fretilin, iha momentu ne'ebá, ita-nia análize ne'e to'o kedas ona katak imposivel atu CNRT ho Fretilin hamutuk. Tanba depois de krize 2006, 2007 besik mai, rivalidade. Entaun, iha momentu ne'ebá, maka mosu AMP, Aliansa Maioria Parlamentár. Buat ne'ebé ke Konstituisaun mós garante. Ikus mai, Fretilin bele mais votadu, maibé la bá ukun. Nia tenke bá opozisaun. Entaun, mai iha AMP. AMP mosu. Depois mai fali iha 2012 mós hanesan. Tanba komunikasaun entre partidu boot rua, seidauk iha entendimentu ne'ebé hanesan, entaun seidauk hamutuk iha inísiu, entaun tanba ne'e mosu buat ida bolu bloku koligasaun. Fretilin kontinua iha opozisaun. I ikus mai ho komunikasaun sira-ne'e, prontu, iha faze foun, akordu insidénsia parlamentár entre partidu bloku ou iha CNRT ho partidu opozisaun. Entaun ikus mai komunikasaun ne'e, entendimentu polítika entre partidu sira ne'ebé ke iha períodu sira ne'ebá ladún di'ak, sai di'ak. I to'o agora, por ezemplu, se ita haree, ema Fretilin, mezmu ke bá pesoalmente, mas iha governu laran. Ne'ebé, husi rezultadu ne'e, públiku ne'e, loloos ne'e fasil hela atu hatene dehan, prontu, Fretilin primeiru mais votadu, tuirmai CNRT segundu mais votadu. Ne'ebé sira na'in-rua ne'e hamutuk mós ne'e, be dois terços ida be atu aprova saida de'it mak iha Konstituisaun haruka ne'e, sira na'in-rua bele hela 45, ne'e bele ona. Mas problema ne'e halo ema hanesan dada iis ne'e tanba saida? Tanba to'o agora komunikasaun ne'e la iha. Ita haree, por ezemplu, iha Fretilin, partidu mais votadu, komunikasaun sai komunikadu de imprensa, depois de, por ezemplu, iha quick count hotu, sekretáriu-jerál ninia deklarasaun sai kedas kona-ba apresiasaun ba rezultadu. I depois, kuandu tribunál hola desizaun, konferénsia de imprensa, komunikadu de imprensa sai kedas. I se kompara ho partidu seluk, komunikasaun ne'e ladún, ita ladún hatene. Por ezemplu, ha'u-nia haree, por ezemplu, iha partidu segundu mais votadu. Ema hotu, se bazeia ba liafuan ne'ebé ke Luza foti, prezidente partidu CNRT, to'o agora ita seidauk hatene ninia liafuan ruma atu ko'alia sai, ita seidauk hatene. Se kompara ho partidu sira seluk, halo komentáriu ona. Agora, iha estrutura partidu CNRT, ita rona. Maibé komunikasaun sai mai ne'e la'ós warna, hanesan lian ida. Por ezemplu, ha'u nota, sekretáriu-jerál, kuandu iha notísia sai, hatete hanesan responde ba deklarasaun balu husi Fretilin nian kona-ba, hatete katak labele haketak Xanana husi CNRT. I depois ba sekretáriu, ou ba prezidente CPN, irmaun Dionísio Babo, dehan hatete katak partidu hotu-hotu ne'ebé ke liu barreira iha posibilidade halo komunikasaun polítika. I depois ba kuadru ida tan, señór Adérito Hugo, hatete katak CNRT sei la inventa senáriu. Entaun, komunikasaun ne'e kan la sai. Entaun, iha ne'e maka ita-nia dada iis ne'e dehan maka'as uitoan, naruk uitoan, tanba komunikasaun ne'e la sai. Ita sei kontinua ita-nia diskusaun depois de programa tuirmai. Keta hasees an husi ita-boot sira-nia ekran televizaun, tanba husi estúdiu 2 Bebora, ami sei kontinua fali depois de programa sira tuirmai. Benvindu mai fali Estúdiu 2 GMN Bebora, iha diskusaun espesiál ida-ne'e. Atu kontinua de'it ida ohin iha perspetiva ida ne'ebé interesante tebetebes husi Prezidente Konsellu Imprensa kona-ba komunikasaun. Ha'u hakat uluk ba observadór lai. Iha perspetiva ruma kona-ba ida-ne'e? Ya, ko'alia kona-ba komunikasaun polítika. Iha situasaun sira oras ne'e daudaun, ho ita bele, se ita haree ba iha rezultadu eleisaun nian entre partidu mais votadu ho segundu partidu mais votadu, diferensa ne'e 29,7, 29,5%. Portantu, diferensa ida ke ita bele hatete katak se tau iha dasi karik, dasi ne'e kuaze la book an. Se ita haree diferensa ne'e. Tantu situasaun ida-ne'e obriga com que iha espetativas ne'ebé boot, i iha espekulasaun ne'ebé barak. Ita bele halo ida hanesan ne'e. Tanba ho espetativas ne'ebé boot tebetebes, espekulasaun ne'ebé barak, entaun lori ke kondisaun balun tenke mosu. Entaun iha balun ke bele hasai deklarasoens ne'ebé barak tebetebes. I bele bolu dehan katak bele forma opiniaun públiku nian. Iha balun ke bele halo hanesan silénsiu. Ke la hasai deklarasaun, maibé halo hela estratéjia. Agora, ne'e ha'u-nia hanoin katak. Portantu, iha kondisaun polítika ida hanesan ne'e, espetativas aas tebetebes husi ita-nia públiku, i espekulasaun husi média sosiál mós maka'as, husi ita, husi ibun ba ibun mós maka'as. Entaun obriga com que kria kondisaun polítika ida ke halo com que iha barak tenke fó deklarasaun ne'ebé ke ba objetivu hanesan katak oinsá bele kria pás, estabilidade ba formasaun governu, sétimu governu mai. Iha balun ke bele halo hanesan silénsiu. I silénsiu ne'e bele signifika buat barak. Ne'e, atu hetan ida perspetiva akadémiku, ho espekulasaun hanesan ohin maun Expedito temi ona, situasaun ne'ebé hamosu espekulasaun barbarak ne'e. Tuir reitór nia hanoin ne'e, posibilidade ba formasaun governu ne'e hanesan ne'ebé? Iha posibilidade saida de'it maka agora ita iha? Bom, ita kaer ba Konstituisaun da RDTL nian, ko'alia kona-ba formasaun do governu. Ita hotu-hotu hatene katak instituisaun do Estadu tenke obedese ba lei inan ne'ebé mak hatuur, no lei oan sira ne'ebé maka regula prosesu ne'e tomak. Iha posibilidade boot rua ne'ebé maka tuir Konstituisaun mós hatuur, katak ida, Prezidente da Repúblika sei bolu partidu ne'ebé maka mais votadu para atu bele halo forma governu. Ne'e posibilidade ida, posibilidade seluk maka aliansa parlamentár ne'ebé maka ita mós esperiénsia buat rua ne'e akontese tiha ona. Iha Asembleia da Repúblika, Konstituinte, Konstitusionál ne'ebé maka ita halo 2001, 2001, Partidu Fretilin maka mais votadu, i depois ho maioria absoluta. Maioria absoluta. Entaun, ne'e, ita haree katak istória ita-nia mós iha. I depois mai fali iha 2007 ita haree katak, mezmu ke maioria simples, maibé mosu aliansa maioria parlamentár. I depois mai fila fali iha 2012 nian, ita haree iha bloku ida ne'ebé maka harii. Entaun, ho esperiénsia sira-ne'e, ita haree mós esperiénsia sira iha nasaun sira seluk-seluk ne'ebé maka kaer mós sistema semi-parlamentár, parlamentár hanesan mós Timor, iha posibilidade sira-ne'e akontese. Maibé, úniku, ha'u ne'e ohin hanesan mós señór Virgílio hateten kona-ba ita mós iha esperiénsia partidu CNRT maka forma governu iha 2012, maibé to'o ikus mai konvida indivíduu mai husi partidu Fretilin nian para lidera governu, doutór Rui Maria Araújo, ha'u hanoin katak ne'e ezemplu di'ak ida, atu bele fó esperansa, ita espetativa ema nian tomak mais pozitivu, katak ita-nia na'i-ulun sira iha liu kompeténsia, iha liu prudénsia, prudente, atu bele forma governu ida ne'ebé fó oportunidade ba ema tomak. I rezultadu hatudu eleisaun rasik, katak la iha partidu ida manán absolutamente. Hatudu ke mós katak ba ita, povu sira hotu hakarak ita unidade, unidade nasionál, iha prosesu ne'e tomak. Ha'u hakarak atu subliña mós ohin kona-ba komunikasaun, komunikasaun polítika ne'ebé maka presiza tebes. Tanba polítika, no fim, é o interese. Interese. Ida be, ida di'ak liu maka ba hotu-hotu nia interese. Agora, interese partidária, ita presiza haree, tanba iha situasaun ida hanesan daudaun agora ne'e, tenke ser tau interese komún, iha interese do Estadu nian iha liu leten. Tanba sá, interese do Estadu mak sé? Pás, estabilidade i dezenvolvimentu ba bem-estar komún. Ida-ne'e mak tenke ser sai hanesan ita hotu ninia komitmentu, ita hotu ninia hakarak, ita hotu ninia devér, tanba direitu ita-nian ita halo tiha ona, agora ita-nia devér, oinsá atu bele lori Estadu, lori povu ida-ne'e, lori rai ida-ne'e ba iha ninia alkansa ninia objetivu tomak. Tuir objetivu Estadu nian. Hakarak rona uitoan de'it ita-boot sira-nia perspetiva. Pergunta boot ida ne'ebé agora públiku komesa hanoin, i ita fiar katak públiku hakarak hatene resposta. Mak silénsiu ka dezaparénsia maun boot Xanana Gusmão, dezde rezultadu sira komesa, prosesu apuramentu hahú. Agora, ba ita-boot sira na'in-tolu, silénsiu ne'e nia signifikadu liga ho formasaun governu, ka liga ho situasaun, ita-nia situasaun agora daudaun ne'e, signifikadu ne'e saida? Mensajen saida mak silénsiu ida-ne'e ne'e pasa, porke ita fiar katak iha Fretilin, Partidu Fretilin, doutór Mari Alkatiri ko'alia barak ona. Maibé Partidu CNRT, ita sei rona de'it husi sekretáriu jerál, prezidente CDN, maibé ita seidauk rona rasik husi prezidente partidu. I ida-ne'e ha'u hanoin katak iha influénsia maka'as ba perspetiva ka espekulasaun ne'ebé. Ba ita-boot sira na'in-tolu, silénsiu ida-ne'e rasik nia signifikadu ne'e saida? Prontu, iha polítika, ne'e, orsida reitór mak bele esplika liu iha aspetu sientífiku. Maibé ema mós hatete katak silénsiu ne'e rasik mós iha nia lian. Iha múzika inglés, The Sound of Silence. Entaun, agora, ha'u hanoin, irmaun Expedito mós ohin esplika ona. Silénsiu bele signifika hein partidu sira mais votadu atu fó aprosimasaun. Ou silénsiu mós tanba haree ba buat ida ohin diferensa ne'e uitoan ne'e, atu hanoin estratéjia seluk ne'ebé ke atu oinsá bele deside atu kaer governu ka atu ba opozisaun. Tanba buat ne'ebé ke ita haree ne'e mak deklarasoens sira ne'ebé ke sai durante períodu kampaña. Katak se la manán maioria ba opozisaun. Mas ha'u hanoin iha buat ida maka presiza iha ita hotu atu entende katak deklarasoens sira ou promesa sira iha kampaña buat ida. Agora, buat ne'ebé ke ohin reitór temi, prudénsia partidu polítiku sira-nian atu hahú halo jestaun la'ós ba sira-nia diferensa, maibé jestaun ba promesa sira ne'ebé ke sira promete hela iha ba povu durante kampaña ne'e, ba iha asaun, oinsá atu jere promesa sira-ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, interpretasaun seluk mak ha'u hanoin, dala ruma silénsiu ne'e tanba rezultadu la tuir espetativa ne'ebé ke iha, katak loloos ne'e iha alkanse dook, mas rezultadu la, ne'ebé ha'u hanoin bele mós hanesan fó impaktu ida ne'ebé ke presiza tempu atu foti desizaun. Tanba dala ruma mai ona ho desizaun balu ne'ebé ke hanesan bazeia ba fiar katak sei manán hanesan ne'e, entaun agora mai o rezultadu la hanesan, entaun presiza iha tempu atu reajusta estratéjia i mós planu ba oin. Mas ha'u hanoin, pelumenus ita rona ona ohin Sekretáriu Jerál Partidu CNRT nian, mas depois halo hasoru malu ho Prezidente da Repúblika, hatete ona katak aban hahú konferénsia entre, iha konferénsia Partidu CNRT atu bele fó hola pozisaun atu ba governu ka, atu opozisaun ka, ou entaun aseita opsaun sira seluk hanesan governu de grande inkluzaun ne'ebé ke Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin nian propoin. Portantu, ba ha'u ida-ne'e, silénsiu iha polítika ne'e sempre iha ninia lian ne'e, agora ema sira ne'ebé ke haree, ema sira ne'ebé rona, ne'e livre atu interpreta. I ha'u-nia interpretasaun hanesan ohin ha'u. Ita rona took perspetiva akadémiku nian ne'e, silénsiu ida-ne'e ne'e, mensajen saida mak atu pasa hela husi silénsiu ida-ne'e? Bom, normalmente iha ema polítiku sira, ou ema akadémiku, ou ema sé-sé de'it, liuliu ema sira ne'ebé maka na'i-ulun sira, sira hakmatek ho nonook ne'e, atu fó katak sira hanoin buat ruma ne'ebé maka di'ak ba ema tomak. Sira haree iha pensamentu pozitivu nian, katak ita halo reflesaun, ita hakarak iha buat ne'ebé maka sai ba ne'e ho buat ne'ebé maka fó di'ak ba ema tomak. Ha'u hanoin katak kearifan, ema kearifan ou prudénsia ohin temi ne'e, ne'e aas liu. Tanba ita bele promete, ita bele diferensas de ideias, maibé buat tomak tenke ser iha ita-nia sentidu do Estadu, ne'ebé ita rona beibeik, ita-nia na'i-ulun sira. Ida-ne'e importante liu. Tanba partidu, intereses partidárias, ne'e remata wainhira kuandu eleisaun remata. Agora, depois da eleisaun, interese do Estadu mak iha ne'ebá ona. Interese komún ne'e, ita tenke ser lori, hodi ko'alia ba ema tomak, katak ema hotu tenke ser respeitu ba buat tomak ne'ebé maka povu hola ona. Ha'u hanoin ida-ne'e maka ha'u kaer silénsiu signifika katak iha kearifan nia laran. Ya. Agora, maun Expedito. Ohin reitór hato'o ona katak silénsiu ne'e sabedoria, kearifan. Maibé ita haree iha istória, iha 2000, iha eleisaun sira liubá, kuandu konferénsia CNRT ne'e la'o ona, rezultadu sai mai ne'e la hanesan ho buat ne'ebé ema espera atu mosu, tanba ba interese pás, estabilidade. Aban konferénsia hahú. I husi pontu de vista komunikasaun sosiál, nu'udar observadór, se bele halo espekulasaun ida karik, rezultadu kongresu ne'e, konferénsia ne'e, hanesan ne'ebé? Hanoin, ita labele halo espekulasaun, tantu. Maibé, ha'u hakarak ko'alia uitoan kona-ba silénsiu. Ha'u konkorda ho reitór nian, tantu silénsiu ne'e iha nia signifikadu. Tantu signifikadu katak kuandu ema prudente, ema ne'e arif, katak ema ne'e molok atu hola desizaun, nia tenke halo meditasaun, nia tenke halo reflesaun, katak ho nia reflesaun, ho nia silénsiu ida-ne'e, hein katak rezultadu ne'ebé nia sei hola, rezultadu ne'e bele tuir nia interese ema barak nian, interese komún, interese Estadu nian. Tanba ne'e mak ha'u hanoin silénsiu, porque se silénsiu ne'e ema seluk mak halo silénsiu ida-ne'e, hanoin ema seluk, ema barak la preokupa. Maibé tanba silénsiu ne'e halo husi ita-nia maun Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hanesan aman ba nasaun, ita hotu hatene katak Xanana Gusmão ema ida ke tau interese nasaun ne'e aas, interese povu ne'e aas liu. Ne'ebé se ita halo, ita relasiona ho konferénsia aban ninian, ne'e ita bele dehan katak ida-ne'e parte ida, prezidente partidu CNRT hakarak atu bele tau iha leten katak nia iha partidu, i nia tenke rona partidu, husi nia reflesaun ne'ebé nia halo, husi silénsiu ne'ebé nia halo durante ne'e to'o aban. Depois de nia rona tiha nia estrutura husi baze to'o sentrál, depois mak nia bele hola solusaun ida, rezultadu ida, nia bele fó sai. Com certeza, ita hotu hein katak, i povu tomak hein katak rezultadu ne'ebé husi konferénsia nasionál ne'ebé sei halo aban, ida-ne'e bele fó hanesan benefísiu boot ba iha povu tomak i ba Estadu. I ha'u fiar katak diferensa ne'ebé durante ne'e iha entre líderes partidu ne'e antes de kampaña, depois de kampaña, i to'o rezultadu ohin, ita hein katak diferensa ne'e la'ós atu halo ita hadook malu, maibé diferensa ne'e justru atu halo ita unidade ita-nian forte liután. I ha'u hein katak konferénsia ne'ebé sei halo aban, ida-ne'e atu bele hanesan haforsa liután saida maka partidu sira hotu-hotu, liuliu partidu CNRT, katak nia tau partidu nia hanoin, i com certeza partidu nia hanoin ne'e tuir duni interese povu tomak nian. Hanoin, ida-ne'e mak ha'u hanoin objetivu husi silénsiu ho objetivu husi konferénsia ne'ebé sei mai aban. No kazu konferénsia ne'e deside, tanba Fretilin ko'alia ona kona-ba atu aproxima CNRT hodi ko'alia kona-ba formasaun governu. Agora, no kazu CNRT, konferénsia CNRT deside katak sira lakohi hola parte iha formasaun governu tuirmai. Se CNRT hili sai opozisaun karik, i partidu seluk PLP rasik hato'o ona nia pozisaun, dala hira ona hato'o ona katak nia hakarak hola papél opozisaun. Tuir ita-boot na'in-tolu nia hanoin, saida mak bele akontese iha parlamentu tuirmai, iha governu tuirmai, bainhira maun boot Kay Rala Xanana Gusmão sai fali opozisaun iha parlamentu? Pero ona took akadémiku nia hanoin lai. Ha'u hanoin katak dinámika polítika, o polítika dinámiku. Ne'ebé, ida be konstante ne'e maka interese. Kuandu interese ne'e hanesan, mezmu ke ita diferensa de polítika, ma ita bele unidus nafatin. Maibé ha'u hanoin katak se karik, se no kazu, senáriu, ne'e? Senáriu ida, oke, CNRT ho PLP, sira balu tan iha opozisaun. Ha'u hanoin katak ne'e demokrasia sei puras tebes, tanba kontrolu ke sei maka'as. Maibé mós, ida be governu mós ladún estavel, tanba halo buat oan ida, hotu-hotu bele, liuliu partidu opozisaun bele fó mós krítika, kontrolu, ne'ebé maka hala'o husi funsaun hanesan membru parlamentu sira. Ida seluk, maka ha'u hanoin katak ita la espera liu, ou ema hotu espetativa ida labele akontese, maka to'o programa ruma maka la hetan aprovasaun, entaun bele afeta ba iha sustentabilidade ou governasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka ha'u hanoin katak ita hotu hakarak liu mak ne'e oinsá para atu bele kria governasaun ida ne'ebé maka fó oportunidade, ne'e, ba unidade nasionál nian, refleta ita-nia rona mós dehan katak governasaun ne'ebé maka inkluzaun, ne'e? Governasaun ne'ebé maka loke espasu ba hotu-hotu bele hola parte. Maibé polítika, ou partidu, ou programa husi partidu ida-ne'e tenke ser sai hanesan prioridade. Maibé buat hotu ha'u hanoin katak ita ksolok tebes tanba ita-nia país ne'e iha ona planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál ne'ebé mak hatuur interese nasionál nian komesa husi 2011 to'o 2030. Ha'u hanoin ida-ne'e mak sai hanesan ita-nia misaun boot, ita-nia vizaun, ita-nia misaun. Agora, kestaun mak ne'e oinsá atu bele define target ou goal sira ne'ebé alvu ita-nian para atu bele alkansa iha tinan, iha kurtu prazu, médiu, longu prazu ne'e. Tanba dinámika dezenvolvimentu iha ita iha zona Ázia nian, iha Timor, iha úniku país ke ko'alia língua portugeza, úniku país ke sai husi krize ita, depois de restaurasaun independénsia ita demokrasia buras tebes, hanesan ohin mós señór Virgílio dehan, no mós ha'u hanoin señór Espíritu hato'o, katak ita-nia dezenvolvimentu ida-ne'e avansadu tebes, demokrasia. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak ita la, senáriu ida be atu mosu situasaun sira ne'ebé maka grave ba sustentabilidade governasaun ida-ne'e, sei la akontese. Tanba dala ida tan ha'u fiar katak ita-nia na'i-ulun sira, señór, husi Partidu Fretilin nian, husi CNRT nian, husi PLP, husi PD, no mós husi Partidu KHUNTO, ne'ebé maka ema mesak ema, mesak matenek, mesak neon-na'in, mesak prudente, iha sira-nia esperiénsia, i hotu-hotu mesak ema, mesak lutadór, erói ba país ne'e. Mesak maioria mesak veteranu. Ha'u hanoin katak ida-ne'e sai hanesan ezemplár ida ba jerasaun kontinuadora sira, no jerasaun, futuras jerações sira, ne'ebé maka agora maioria eskola, maioria populasaun Timor ne'e mesak joven. Entaun, ita husik hela saida ba sira, iha tempu ida ne'ebé maka ita hotu hakarak atu asegura duni 2030, ita-nia país ne'e tenke ser país ida ne'ebé maka ho rendimentu médiu altu. Ida-ne'e ha'u hanoin katak, hanesan akadémiku, ha'u husu tebes katak ita hakarak atu situasaun estavel, para loke oportunidade ba ita-nia jerasaun nurak sira-ne'e, liuliu husi akadémiku sira, atu bele hala'o knaar edukasaun hanesan setór determinante, estratéjiku ba dezenvolvimentu sustentável iha país sira-nian. Tanba ita hakarak ita-nia país ne'e sai hanesan país ida ne'ebé maka forte, tanba nia halo dezenvolvimentu iha kapitál umanu liuhusi edukasaun. Tanba osan bele barak, mas loron ida osan sira mata. Rikusoin ida la hotu, maka matenek ne'e. Rikusoin ida-ne'e la hetan iha dalan, la hetan iha fatin seluk, senão hetan iha eskola, hetan iha universidade, para atu bele forma. Tanba edukasaun, fonte de edukasaun maka hira? Iha família, iha sosiedade, no iha eskola. Se iha eskola ita fó edukasaun di'ak, 25 anos ita forma ema ida sai ema, iha universidade, ou komesa husi pré-eskolár to'o ensinu superiór, 25 anos. Ita presiza 25 anos, ou 20, 25 anos para atu forma ema ida sai di'ak. Nah, tanba ne'e, ita presiza fó tempu, fó oportunidade, hodi halo dezenvolvimentu edukasaun, sai hanesan ita-nia hotu nia hakarak. Ha'u mós hakarak atu husu katak hanesan ema akadémiku, haknaar an komesa 2002 to'o oras ne'e. Ita kontente tebes tanba edukasaun buras tebes, halo ema barak sai matenek, sai ema, serví ona ba nasaun ida-ne'e. I mós ita-nia sosiedade matenek tan, hodi bele halo mós desizaun polítika sira iha eleisaun, ne'e produtu husi edukasaun. Tantu edukasaun formál, tantu edukasaun non formál. Tanba ne'e mak ha'u hanoin katak ita-nia na'i-ulun sira mós hala'o knaar edukasaun polítika, liuhusi sira-nia partidus polítikus sira hotu halo sosializasaun, da kaderizasaun, komunikasaun polítika. Agora, oinsá para atu bele halo artikulasaun polítika, interese, ho agregasaun de interese, para atu bele define duni ita-nia governu ida, sai duni governu ba povu Timor, governu ida garante unidade nasionál, governu ida asegura duni ita-nia pás, estabilidade ba dezenvolvimentu. Di'ak, diskusaun interesante ida-ne'e ita sei kontinua hafoin programa sira tuirmai, dala ida tan keta hasees an husi ita-boot sira-nia ekran televizaun. Benvindu mai fali diálogu espesiál husi Estúdiu 2 GMN Bebora. Atu foti de'it liafuan ida ohin reitór hatete ona sustentabilidade governasaun. Prezidente da Repúblika rasik hatete ona katak nia hakarak haree governu ida, governu tuirmai ne'e, governu ne'ebé dura to'o tinan 5. Haree husi oportunidade ne'ebé partidu mais votadu, primeiru ho segundu, Partidu Fretilin i CNRT. Tuir ita-boot sira-nia hanoin ne'e, ida ne'ebé mak iha liu oportunidade boot liu atu kria ka forma governasaun ida ne'ebé sustentável, la'ós de'it estável, la'ós de'it dura ba tinan 5, maibé sustentável ba oin. Bem, iha ha'u-nia pontu de vista, ha'u hanoin, se konferénsia CNRT ninian, kualkér desizaun, sei la, ba ha'u sei la hanesan surpreza. Maibé, se ha'u-nia hanoin pesoál karik, preferénsia ha'u-nia atu garante buat sustentabilidade ne'e. Ha'u hanoin, partidu mais votadu, ho CNRT, se nair hamutuk, bele ba ha'u buat ida sustentabilidade i ne'e estável ne'e iha ona. Tanba votu Senadu hamutuk nian ne'e liu tiha dois terços ne'ebé ke Konstituisaun haruka atu aprova lei boboot sira-ne'e, ne'e sira na'in-rua tama ona ba. I depois, iha razaun i pré-kondisaun sira ne'ebé ke mós ajuda atu sira na'in-rua hamutuk. Tanba durante ne'e sira hamutuk tiha ona. Depois de akordu insidénsia parlamentár ne'ebé ke halo, i ne'ebé ke mós ikus mai sai fonte de krítika husi prezidente iha momentu ne'ebá, señór Maun Taur Matan Ruak, ne'ebé agora lidera PLP, ne'ebé ke mós hetan kadeira, kona-ba unanimidade ne'ebé ke la'o. Entaun, i depois sira mós envolve iha elaborasaun planu estratéjiku 11-20, 11-30. Entaun, buat hotu iha tiha ona. Ne'ebé loloos ba ha'u, agora ne'e atu, hanesan votus ne'e mai ne'e atu justifika de'it sira-nia aliansa, sira-nia koligasaun ne'ebé durante ne'e la'o tiha ona. Se, por ezemplu, hakarak halo inkluzaun tan PD ba tan, di'ak liután tanba agora ne'e sira mak ukun hela. Partidu tolu ne'e ne'ebé ba ha'u, ne'e di'ak. Prezidente Konsellu Imprensa sujere katak di'ak liu Fretilin ho CNRT koliga. Perspetiva akadémiku ida-ne'e bele kontribui buat ida ohin ita-boot rasik bolu dehan sustentabilidade governasaun ne'e ka lae? Sein dúvida, ha'u hanoin katak sustentabilidade ita la'ós ko'alia de'it ba tinan 5 nian. Maibé ita ko'alia ba tinan naruk. Tanba jerasaun de agora husik hela de'it ninia obra ruma ba jerasaun, futuras jerações sira. Ema bele troka, jerasaun bele troka, maibé governasaun ou governu ba nafatin. Tanba riin haat do Estadu nian, Estadu soberanu ne'e, maka hatuur iha ida maka governu ne'e. Ida seluk mak parlamentu, ida seluk maka hanesan ohin ha'u mensiona mós Prezidente da Repúblika, no mós husi tribunál. Portantu, se sira na'in-rua maka halo koligasaun, ha'u hanoin katak sei asegura tebes estabilidade, pás, no mós sustentabilidade em si. Tanba ita hakarak dezenvolvimentu ne'ebé la'ós de'it ba jerasaun ne'ebé agora atu goza, maibé mós jerasaun futura mós tenke ser goza buat ne'ebé hanesan ho jerasaun de agora goza. Ita-nia espetativa ke jerasaun futura, jerasaun sira goza di'ak liután fali buat ne'ebé mak ita halo. Ida-ne'e maka ha'u hanoin katak o homem vai, a obra fica, i ser buat ida ke ba ema hotu ninia bem-estar. Vida ita-nian ne'e hakarak ema hotu haksolok, ema hotu kontente, ema hotu susesu iha nia vida. Ida-ne'e mak ita hotu nia hakarak. Tanba governasaun ida atu konduza, diresiona nasaun ida ba iha ne'ebé. Tanba ita hatene katak la'ós de'it polítika. Polítika presiza, maibé governasaun no jestaun, administrasaun, bele tulun ita atu oinsá para atu nasaun ida ba oin di'ak. Se hakarak kontinua de'it ho ida-ne'e. No kazu Fretilin ho CNRT koliga, ne'e 23 e 22, signifika ke maioria absoluta. Oinsá opozisaun, i hakarak rona mós perspetiva husi observadór komunikasaun sosiál. Oinsá, porque ne'e opozisaun ki'ik liu ona. Balansu ne'e hanesan ne'ebé? Tuir ha'u-nia haree, portantu, ha'u reforsa uitoan kona-ba lei, kona-ba sustentabilidade governasaun. Portantu, ha'u hakarak bá diretu ba ezemplus barak ne'ebé ita haree daudaun husi governasaun CNRT nian. Depois, tinan rua ho balun CNRT konvida indivíduus, maske sira identifika hanesan husi partidu Fretilin. Portantu, ita haree katak se ita hakarak atu governasaun estavel i sustentável, maka ideál, maka rua ne'e tenke hamutuk. Portantu, ita atu ko'alia koliga ka, atu ko'alia, o que é certo katak o primeiru mais votadu, o segundu mais votadu ne'e, ideál liu mak sira hamutuk. Atu bele kontinua sira-nia servisu ne'ebé halo durante governasaun. Por ezemplu, hanesan iha ita-nia Planu Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé trasa tantu dezenvolvimentu ita-nian, 2011 to'o 2030, ne'ebé hanoin ida-ne'e mai husi CNRT, Maibé hanoin ida-ne'e depois implementa mós husi Partidu Fretilin, por ezemplu, iha ZEESM iha Oekusi, depois ita iha mós mega projetu iha Tasi Mane. Portantu, ita haree katak projetu rua ne'e ne'e hala'o ou hanesan servisu husi partidu boot rua, ke ita bele responde katak ida-ne'e atu bele fó benefísiu, bem-estar povu nian iha oin, i mós bele halo governasaun ne'ebé estavel, bele ba to'o tinan ba tinan, i mós bele fó sustentabilidade ba iha governasaun ida-ne'e. Agora, responde ba kona-ba oinsá se rua ne'e hamutuk, depois opozisaun la forte, portantu, iha demokrasia. Iha demokrasia, opozisaun ne'e bainhira nia ko'alia maka'as liután iha parlamentu, ne'e signifika katak nia mós partisipa iha governasaun indiretamente. Katak nia kritika governu iha parlamentu, signifika katak nia mós hakarak moris di'ak povu nian. I povu governa husi partidu A ho B. Entaun, ne'e signifika, portantu, kuantu mais opozisaun, mezmu ke la forsa, maibé nia kritika, halo kritika maka'as, nia mós kontribui ba governasaun ida-ne'e. Ne'ebé, se por akazu aban iha Konferénsia Nasionál deside katak partidu segundu mais votadu simu Fretilin, partidu primeiru mais votadu, atu hamutuk, atu kontinua governasaun ida-ne'e, maka, com certeza, ida-ne'e ideál, i ha'u hanoin katak povu tomak hein konfigurasaun polítika ida-ne'e. Ya. Hakarak hetan de'it perspetiva akadémiku kona-ba opozisaun ne'e. Hanesan ne'ebé, kuandu partidu boot, hanesan leaun boot rua ne'e hamutuk tiha, depois ki'ik na'in-tolu ne'e hanesan ne'ebé, sira-nia nasib ne'e hanesan ne'ebé? Ha'u hanoin katak partidu polítiku sira, sira-nia papél importante maka atu halo artikula interese eleitór sira-nian. Partidu polítiku sira hotu iha atu halo agregasaun, oinsá atu agrupa interese sira-ne'e. I partidu polítiku sira mós hala'o knaar ida atu halo komunikasaun polítika. Portantu, iha situasaun ida hanesan ne'e, hanesan ohin mós señór Expedito hateten katak, justru iha situasaun sira hanesan ne'e, opozisaun iha liután ona ninia knaar, ninia papél atu hato'o buat hirak ne'ebé mak la loos. Tanba, maski ke ita labele haree ba ke númeru ki'ikoan ou boot, maibé pelo contrário, nia iha liután ona liberdade tomak atu hato'o krítikas, kontrolu ba iha governasaun ida halo. Ita hotu bele hatene kuandu opozisaun la iha, entaun ne'e hanesan halo modo ida, mas masin la iha. Ita pode imajina to'ok, mas, Ha'u bele tutan. Dezafiu, quer dizer, ohin ha'u kuandu dehan koligasaun sira na'in-rua ne'e, tanba iha pré-kondisoens ne'ebé ke iha tiha ona. Entaun, razaun ladún forte ba CNRT atu hola desizaun sai opozisaun. Hanesan, mezmu ke posibilidade ne'e iha, ne'e nakloke, depende. Mas pré-kondisoens ne'ebé ke agora iha ne'e, fó a favór liu ba desizaun atu koliga tanba planu, buat saida mak sira atu hala'o ne'e sira halo tiha ona. Quer dizer, ba ha'u dezafiu ida maka ko'alia kona-ba debates ou bele opozisaun iha kualidade. Maibé to'o iha desizaun sira-ne'e dala ruma buat ida be bele sai hanesan perpetuasaun, tanba votus ne'e bele sai perpetuasaun buat ida sai ditadura unanimidade ne'e. Tanba 45 votus ne'e kan dois terços ona. Ne'e bele repete kultura, halo balu uluk iha primeiru governu nian, primeiru governu nian, sira seluk ne'e bele walk out tiha mós sira kontinua hela de'it. Tanba 55, ne'e? Maioria absoluta. Quer dizer, sira maioria absoluta. Quer dizer, dezafiu ida ne'ebé ke bele, hanesan ne'e katak dala ruma sira-nia desizaun ne'ebé ke la hetan apoiu husi opozisaun nian, sira hanesan la fó atensaun ba krítika opozisaun nian, tanba sira-nia votus de'it garante ona, saida, sira-nia desizaun ne'e atu legál ou lejítimu ne'e ba oin ona. Ida-ne'e mak ha'u hanoin dezafiu ne'ebé ke. I Ha'u hanoin se ida-ne'e akontese, buat ida ne'ebé mak ha'u hanoin presiza atu fó apoiu ne'e, ha'u hanoin komunikasaun sosiál, média, mós tenke hala'o nia papél hanesan instrumentu be kontrolu sosiál ne'e, i sosiedade sivíl, komponente sosiedade sivíl ne'e mós atu bele, hanesan, fortifika, la'ós atu sai opozisaun. Agora, dezafiu ida ne'ebé ke ba ha'u boot liu mós, kuandu CNRT iha opozisaun. Tanba esperiénsia ita haree ona. Prezidente CNRT uluk sei hanesan Prezidente da Repúblika. Nia mesak de'it mós sai opozisaun boot, hanesan, sira-nia, iha dala ruma, iha momentu ne'ebá, Fretilin ne'ebé ke ba ho 55 kadeiras iha momentu ne'ebá, primeiru governu mós, sente hanesan iha, hanesan, sai hanesan opozisaun de'it, mesak de'it. Agora, se maun boot ba opozisaun ho tan partidu boot ho CNRT, ne'ebé ke ninia votus kadeira ho partidu mais votadu ne'e hanesan, ne'e. Prontu, opozisaun ne'e orsida forte liu tiha fali governu. Opozisaun forte liu tiha fali governu. Ne'ebé, mas tanba polítika ne'e é ciência do possível, ne'e? Ilmu kemungkinan, ou ne'ebé posibilidade hotu bele mosu. Maibé ha'u hanoin ita-nia hakarak ne'e ke, hakarak ne'e maka ha'u-nia espetativa ne'e mak ne'e. Tempu to'o ona atu líder sira hahú jere sira-nia promesa atu halo povu nia moris di'ak ne'e. Ba ha'u 15 anos ne'e, povu ne'e, ba maioria ne'e sai testemuña bisu, saksi bisu, ba oinsá líder sira atu jere sira-nia diferensa. Ne'ebé ha'u-nia Agora, tempu ona atu ho ida-ne'e, iha senáriu CNRT kolega ho Fretilin, com certeza, tanba Fretilin iha reprezentante barak liu ona. Agora, bele, tuir ita-boot sira-nia haree ne'e, bele ka lae mosu, porque hanesan ohin prezidente hatete ona katak, maun boot Xanana nia mesak de'it mós, ita haree hanesan opozisaun boot ida ona, sá tan nia halo nia partidu tan. Agora, se nia kolega Fretilin, Fretilin liu de'it ida de'it, kadeira ida de'it. Bele ka lae mosu situasaun ida ne'ebé ita la hatene sé mak lidera sé, porque sira ne'e, ita dehan apá boot na'in-rua mak iha Doutór Mari i Xanana tan iha ne'ebá. Bele ka lae mosu situasaun ida-ne'e, ita la hatene loos, iha ne'ebé ita la hatene loos sé mak lidera sé, porque Fretilin agora mak konvida CNRT. Maibé keta haluha sira la'o, sente hanesan CNRT domina liu fali iha koligasaun. Bele ka lae ida-ne'e, tuir ita-boot sira-nia haree? Ba ha'u, ita komu maioria ne'e sarani katólika, ita sempre iha momentu ruma ita komemora loron be Jesus Bom Pastor, bibi-atan di'ak. Ne'ebé, agora ne'e jestaun atu sai bibi-atan di'ak ne'e. Entaun, katuas sira mós uluk ne'e dehan bibi-atan ne'e di'ak liu ne'e ida de'it. Labele na'in-rua. Kuandu na'in-rua ne'e orsida ulfatuk moras, orsida bibi halai ba han to'os ne'e, ida ne'ebé mak atu ba duni ne'e ulfatuk moras. Ne'ebé, iha ne'e mak buat ne'ebé ohin reitór ohin hatete ne'e, ezijénsia ba líder sira atu halo jestaun ba sira-nia interese polítiku ne'e atu haree ida ne'ebé maka interese ne'ebé mak halai hamutuk povu ninian. Ne'ebé depende komunikasaun. Bele to'o pontu ida katak prontu, ita na'in-rua nia hanesan diferensa hanesan ne'e. Bele kontinua buat ne'ebé saida, be tau figura tanba mais votadu, tau ema ne'ebé ke senáriu bele aseita hotu atu kaer governu ne'e. Agora kestaun maka ne'e, sira na'in-rua ne'e atu iha ne'ebé. Atu kontinua ho papél sira ne'ebé ke iha ona, por ezemplu, hanesan maun boot Xanana kontinua hanesan xefe negosiadór ba fronteira marítima ninian, ka iha ne'ebé. Ka kontinua ho pozisaun hanesan ministru konselleiru ba oin. Ya, ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hanoin presiza partidu boot rua, liuliu lideransa istóriku na'in-rua, ne'ebé ke ha'u hanoin ita hotu akompaña sira-nia komunikasaun polítika dezde inísiu mai to'o agora, ha'u hanoin reitór mós akompaña sira-nia komunikasaun polítika uluk liu tempu rezisténsia mai to'o agora ita hotu akompaña. Entaun, ho desizaun povu ninian ida mai agora ne'e, ha'u hanoin ezije sira atu to'o desizaun ida atu hanesan ohin reitór hatete katak ne'e tempu períodu ne'ebé ke pelumenus sei la tarde liu, entaun be luan atu ona ba sira atu dehan halo di'ak hela ba rai ne'e. Tanba ba ha'u, to'o agora ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e. Atu lori povu ne'e husi movimentu atu liberta an to'o ukun an ne'e, sira hotu hatudu. I ita tenke kontinénsia, respeita sira. Maibé atu kaer ukun, atu governa nasaun ne'e, to'o agora sei pontu interrogasaun ba ha'u. Tanba mezmu ke, por ezemplu, ita ko'alia Fretilin, partidu istóriku, ne'ebé ke lidera husi doutór Mari. Primeiru governu, la to'o hotu, termu la hotu. Quer dizer, 4 anos sei to'o hotu. Depois, mai AMP. AMP mós ita haree dehan tanba Fretilin halo la di'ak, AMP bá fali, depois bá, ita hotu hatene krítika ba AMP, maka'as liu fali ema uluk kritika Fretilin nian. Depois mai fali ikus bloku. Bloku koligasaun mós to'o klaran de'it, maun boot Xanana tenke rezigna an, fó fali fatin ba partidu sira la bá. Ne'ebé, hatudu, sabe, ida be arte de governar ne'e, ha'u hanoin, ne'ebé ba ha'u agora ne'e mak oportunidade boot tebes ba ita-nia líder sira-ne'e atu pelumenus hatudu hela mai jerasaun sira tuirmai ne'e atu dehan maneira de governar di'ak ou la'ós di'ak liu, tanba nunka di'ak, tanba ho koñesimentu, avansu sira-ne'e sempre iha di'ak. Entaun, preferivel, maneira preferivel atu governa povu ne'e agora ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin, espetativa ha'u-nian ne'e katak sira na'in-rua bele komunika i ha'u akompaña doutór Mari ninia deklarasaun sira tuirmai ne'e, ha'u haree katak, ba ha'u pesoál, doutór Mari, dezde ke husi inísiu kampaña ne'e halo kontensaun barak ba ninia karáter. La reativu ba provokasaun sira ne'ebé ke mai husi partidu seluk, i depois deklarasaun sira sai mós ko'alia beibeik, ba beibeik, mak grande inkluzaun, katak bele iha parlamentu opozisaun, maibé ema bele husi partidu seluk. Importante buat ne'ebé ke kestaun ne'ebé ke doutór Mari tau mak buat be kestaun méritu. Ne'ebé, ha'u hanoin, ha'u iha espetativa maka'as tebes ho formasaun governu ida atu katak ho tinan 5 mai, bele hadi'a buat barak i sei iha balansu. Ho opozisaun PLP ka, ou PD ka, ho KHUNTO, PLP ho KHUNTO mak foun, mas PD iha esperiénsia ona iha ne'ebá, sira hatene oinsá atu halo opozisaun ne'ebé ke kualitativu. I ha'u hanoin PLP mós ho lista na'in-ualu ne'ebé ke iha ne'ebá, kolega balu ne'ebé ke ha'u hatene. Irmaun Fidelis, irmaun Demétrio, mana Lita Sarmento. Ema sira ne'ebé ke durante ne'e mós halo krítika sosiál, servisu ONG, sira bá, sira bele fó artikulasaun ida, ou argumenta, pelumenus debate parlamentár ne'ebé ke kualitativu, iha kualidade, atu la'ós de'it atu abate argumentu husi governu nian, sira, mas pelumenus iha mós parte ida fó edukasaun polítika duni ba públiku, liuliu ba povu, atu fó akompañamentu ba, ne'ebé ha'u-nia hanoin hanesan ne'e. Di'ak, atu taka sesaun ida-ne'e depois de, antes hakat ba sesaun tuirmai. Atu haree de'it, atu rona de'it perspetiva akadémiku. Durante koligasaun, depois de AMP i bloku koligasaun, to'o klaran para tiha konflitu de interese. Se kuandu CNRT hamutuk ho Fretilin iha ka lae posibilidade ida-ne'e? Bele to'o klaran nakfera tiha. Ha'u ema ida otimista tebes. Iha esperiénsia hatudu katak bainhira kuandu ita halo buat ida ho ita-nia boa vontade, ho ita-nia laran, ho ita-nia intensaun di'ak, maski ki'ikoan, maibé sei sai ba boot. Maski difisil, maibé sei hetan duni susesu. Ita justifika ona. Ita 24 anos de luta. ita iha difikuldades barak, mas ita alkansa ita-nia independénsia. Ita restaura fila fali independénsia. Ita komesa husi 2002 mai, la iha buat ida. Mas ita agora, ita dehan katak susesu boot ita alkansa. Hanesan ema akadémiku mós ita haree, bainhira universidade sira hahú iha inísiu, agora ita susesu boot. Ita konstrui ona sosiedade ida ho baze koñesimentu. Konstrui sosiedade ho baze koñesimentu. Katak sá? Katak sosiedade ne'ebé maka iha ninia koñesimentu luan kona-ba ninia nasaun, kona-ba nia país, buat saida mak nia tenke ser halo, nia direitus no deveres, i nia halo. Portantu, ha'u hanoin katak sá tan na'i-ulun sira. Ita bele dehan katak primeiru Prezidente da Repúblika, to'o ida, kuartu Prezidente da Repúblika, sira hotu-hotu agora daudaun hala'o de'it knaar. Maibé país sira-ne'e seidauk uza hodi di'ak tau ita-nia na'i-ulun sira-ne'e iha fatin ne'ebé maka dignu. La, ita seidauk kria kondisoens. Kondisoens para atu bele, se na'i-ulun sira-ne'e, atu bele liuliu ita-nia líderes istóriku sira-ne'e, atu bele sai hanesan mahon ba nasaun ida-ne'e. Ita haree ona, Primeiru-Ministru foin daudauk ne'e, Doutór Rui Maria Araújo, husi jerasaun da ami nian. Agora, ministru sira barak-barak, maioria mesak jerasaun da be, ita bele dehan katak jerasaun de 60, jerasaun de 80 nian, 90 nian, maka ukun. Ne'ebé ha'u ohin liga ho buat ida sustentabilidade, ne'ebé maka husi líder sira uluk, hatutan ona ba líder sira kontinuadora ne'e, ita haree katak iha duni avansu pozitivu, signifikativu tebes. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak Fretilin ho CNRT hamutuk, ou partidu, governasaun ne'ebé inkluzaun, ne'ebé maka partidu lima ne'e nia ema hotu bele tama iha ne'ebá karik. Ha'u hanoin sei hetan liután posibilidade, oportunidade para atu bele hala'o knaar. Ha'u atu husik mós atu governu ne'ebé de'it, keta haluha ho sira-nia papél, funsaun, atu ezekuta programas prioritárius sira ne'ebé sira hato'o. Ida ha'u hanoin katak atu garante pás no estabilidade, keta haluha katak tenke ser hametin, profisionaliza liután ita-nia F-FDTL ho PNTL. Tanba sira hanesan lutu ba nasaun ida-ne'e. Segundu, ha'u hanoin katak ita presiza tebes fortalese ita-nia Estadu, órgaun soberanu sira-ne'e. Tanba ita hatene, ita-nia órgaun prezidensiál ne'ebé maka di'ak, profisionál, ita haree. Governu ne'ebé maka profisionál, ne'ebé maka akontavel, ba hala'o nia boa governasaun. Ita-nia Parlamentu Nasionál ne'ebé maka hanesan ohin dinámiku, iha debate sira, tanba intelektu, tanba kualidade dos membrus sira, hala'o sira-nia knaar ba interese komún duni. Ita-nia justisa, ne'ebé maka oras ne'e ita iha daudaun ona Tribunál Rekursu, maibé ita bele haree dehan katak ita hotu komprende katak ita-nia ema hirak ne'ebé maka juís sira ne'ebé maka iha ne'e presiza hadi'a liután. Naran sira para ita mós iha ona tempu para atu kria Tribunál Supremu. Senáriu ideál ne'e mak ba duni, setór justisa ne'e tenke fortalese. I ha'u hanoin katak ita keta haluha mós katak desentralizasaun, kontinuasaun, infraestruturas ba industrializasaun, infraestrutura estratéjiku ba industrializasaun tenke ser hahú. Se lae ita importa, bee de'it mós ita importa hotu ne'e. Ita-boot imajina. Ikus liu, ha'u hanoin katak dezenvolvimentu ekonómiku ida para atu bele asegura duni povu tomak nia moris di'ak. Sein ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita promesa, programas, maibé ita sei la iha kontinuasaun. Amen. Di'ak, ita sei kontinua tan diskusaun ida-ne'e hafoin programa sira tuirmai. Benvindu mai fali Estúdiu 2 GMN Bebora, iha sesaun diskusaun espesiál kona-ba posibilidade formasaun sétimu governu konstitusionál. Ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba senáriu CNRT, Fretilin koliga ho CNRT. Agora ita atu hakarak haree senáriu seluk. Fretilin ka CNRT, se no kazu ida-ne'e akontese, ho partidu tolu sira, partidu tolu seluk. Tuir ita-boot sira na'in-tolu nia haree ne'e, iha posibilidade ida-ne'e akontese. I se kuandu akontese, hanesan ne'ebé modelu governasaun tuirmai? Atu responde ba senáriu ida-ne'e, ha'u hakarak lori ita uitoan ba haree Konstituisaun da Repúblika, liuliu iha artigu 106. Iha pontu 1 hatete dehan katak o primeiro-ministro é indigitado pelo partido mais votado ou pela aliança dos partidos com maioria parlamentar e nomeado pelo Presidente da República, ouvidos pelos partidos políticos representantes no Parlamento Nacional. Se ita haree ba iha artigu 106, alínea 1, posibilidade atu forma governu ne'e, ne'e tenke mai husi ida ne'ebé maioria, manán ho, hanesan, mais votado. Mais votado. Mais votado. Agora, i depois iha prosesu konstitusionál ne'ebé la'o, ita haree daudaun, la'o daudaun. Agora, posibilidade bele mosu, bele barak, hanesan ohin ita ko'alia, portantu, posibilidade bele, ba ohin ita ko'alia ideál, atu bele fó kontinuidade, fó estabilidade ho sustentabilidade governasaun ne'e, ideál ne'e maka se bainhira CNRT ou Fretilin hamutuk ho CNRT, para iha sustentabilidade governasaun. Maibé bele mosu katak tanba prosesu konstitusionál ne'ebé oras ne'e lidera husi prezidénsia, Prezidente da Repúblika, bele iha buat balun ke akontese tanba efeitus konstitusionais, por ezemplu. Entaun, bele mosu, entaun, partidu mais votadu primeiru, bele ho partidu sira seluk. La'ós ho CNRT, mas bele ho sira seluk, por ezemplu, ho PLP, bele ho PD, ou bele ho KHUNTO. Agora, problema maka ida-ne'e, tanba iha ita-nia governasaun tenke ser maioria parlamentár. Portantu, sé maka atu kaer governu tenke ser mais de, pelumenus 33 assentos parlamentares. Pelumenus 33 assentos parlamentares. Ne'e signifika katak atu kaer governu ida-ne'e tenke iha asentu parlamentár 33. Se bainhira labele konsege 33 assentos parlamentares, maka nia labele forma governu. Mas se ideál ohin ita hatete katak se na'in-rua mais votadu primeiru ho segundu maka hamutuk 45 assentos parlamentares, portantu ne'e forsa ida maka'as tebetebes. Maibé senáriu ida mosu katak se mai fali dehan katak tanba kondisoens balun ke labele, entaun, bele ba, por ezemplu, Fretilin ho PLP, ho KHUNTO, ho PD. Buat ne'e hotu bele akontese, bele akontese, tanba ne'e tuir ona regras konstitusionais permite. Maibé, tuir artigu 106, tenke fó uluk ba iha partidu mais votadu. Se tanba buat ruma nia labele, depois maka bele ba. Mas ida-ne'e konstitusionalmente nia permite atu bele halo. Agora, problema maka ita-nia pergunta maka ne'e. Ida-ne'e, Fretilin ho sira na'in tolu seluk. Se iha estabilidade governasaun ho sustentabilidade governasaun ka lae, ida-ne'e mak pergunta. Mas ha'u hanoin, ba governasaun, ba ita-nia prosesu polítiku oras ne'e daudaun, ha'u hanoin, ita-nia líder istóriku sira, sira mós hanoin katak com certeza povu fó ona mensajen ne'ebé iha eleisaun parlamentár ne'e, mensajen loloos maka katak sira na'in-rua tenke hamutuk para bele fó estabil ba governasaun ho sustentabilidade ba governasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha persentajen, rezultadu ne'e 29,7, 29,5. Agora, oinsá maka se karik hanesan iha diferensas balun ke bele mosu. Agora, oinsá maka ita-nia líder istóriku sira-ne'e líder polítiku sira-ne'e, jere diferensas ne'e, bele sai forsa para atu bele fó benefísiu ba ita-nia povu, nasaun ida-ne'e. Di'ak, Sin, Reitór. Ha'u hanoin katak senáriu lubuk boot ida ita-nia esperiénsia, so ohin ha'u dehan ona. Ita iha primeira governasaun ninian, ne'ebé maka ita maioria absoluta, ne'ebé maka Fretilin kaer. I depois ita mós esperiénsia ho aliansa maioria parlamentár, ne'ebé maka mós esperiénsia. Ita mós iha bloku koligasaun. Koligasaun, ne'ebé maka ita konsege. Ita mós haree iha koligasaun indiretamente, informál, entre Fretilin ho CNRT iha governasaun, sestu governu konstitusionál. Portantu, se ita haree karik ba ne'e, ho rezultadu da eleisaun ne'ebé maka iha, konfigurasaun ne'ebé maka mosu mai, ita bele haree dehan katak se Fretilin ho ninia 23 votus, kadeiras ne'ebé maka iha Parlamentu Nasionál, koliga karik ho PLP, ou iha ho PD, ho KHUNTO, ne'ebé maka sira-nia kadeira hamutuk iha 20. Entaun, nia sei hetan por volta de 43 kadeiras, ne'ebé ha'u hanoin katak ne'e signifikante tebes. Pelo kontráriu, se CNRT halo karik koligasaun ho partidu tolu seluk, PLP, PD ho KHUNTO, nia sei iha 42 kadeiras. Kadeiras. Agora, se CNRT ho Fretilin halo karik koligasaun, maka nia sei mosu iha 45. Ne'ebé diferensa entre koligasaun sira ne'ebé atu mosu karik, senáriu sira-ne'e, la iha diferensa signifikativu entre sira hotu. Portantu, ha'u hanoin katak ita espera dehan katak dalan saida de'it mak sira atu, ou modelu atu saida de'it atu forma governu ida-ne'e ne'e, liuliu ba sétimu governu konstitusionál, sei importante tebes hanesan ohin ita hotu hakarak tebes atu asegura governasaun ne'ebé maka estavel, no mós sustentável, hodi bele asegura dezenvolvimentu ne'ebé maka ita hotu hakarak. Ha'u hanoin ida-ne'e pontu prinsipál, mezmu ke iha diferensas programas polítiku sira ida-idak nian, maibé ita iha polítika do Estadu ida ke aas liu hotu ba iha país ne'e, maka ita-nia Konstituisaun, ita-nia Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál nian, ita-nia lei sira ne'ebé hatuur ona, ida-ne'e polítika do Estadu. Ne'ebé ha'u iha nafatin hanoin ho konfiansa boot katak ita-nia líder sira ba tuur iha Parlamentu Nasionál, sira-ne'e iha liu kompeténsias atu bele hola desizaun ne'ebé maka, desizaun polítiku ne'ebé maka fó benefísiu ba ita hotu-hotu nia interese nasionál. Di'ak, atu husu lalais de'it, saida mak vantajen i dezvantajen mós husi koligasaun ho partidu tolu sira seluk, partidu ki'ik tolu ne'e? Atu fó hanoin, ha'u hanoin fila fali Amu Basílio ninia hanoin, ninia interpretasaun kona-ba kuandu governu AMP mosu. Amu Basílio ilustra aliansa ida-ne'e hanesan lalenok rahun. Lalenok ne'ebé rahun tiha ona, depois mak ita tau hamutuk fali, hanesan kola metin fali. Ne'ebé ó tenke atu uza ne'e, ó tenke kuidadu tebetebes atu nia labele, labele nakfera fali. Tan ne'e. Entaun, iha ne'e atu hatete katak se koligasaun ne'e envolve partidu barak liu, entaun interese barak liu maka hanesan, iha ne'e hanesan atu halo jestaun atu be, atu to'o iha atu desizaun ne'e prosesu naruk. Mas se, tanba ne'e mak iha deklarasaun uluk liu doutór Ramos Horta nian katak se governu ne'e ki'ik liu, ho envolvimentu partidu laran ne'e hanesan ki'ik liu, ne'e bele garante buat efetividade, efisiénsia, efikásia, buat sira-ne'e bele garante. Mas se kuandu barak liu, ne'e ninia dezvantajen mak ne'e. Katak, prontu, votus ne'e, kadeira sira-ne'e sei garantidu nafatin be maioria ne'ebá, maibé problema atu halo jestaun ba be diferensa ne'e, ne'e komunikasaun mak tenke la'o barak liu atu bele garante be estabilidade iha governu nian. Posibilidade ida hotu ne'ebé ke ita koko tiha ona Aliansa Maioria Parlamentar. I ha'u la enkoraja atu buat ne'e akontese. Tanba mezmu ke legalmente, konstitusionalmente iha, mas dala ruma ha'u konsidera hanesan ita iha Timor ne'e kan joga karau. Ida be, iha Portugal, kuandu mosu koligasaun ida be PSD manán ho votus maioria, mas depois la bá ukun, partidu PS, depois ho Bloku Eskerda, ho Partidu Komunista bá ne'ebá. Dirijente sira, Passos Coelho, nia konsidera governu ida-ne'e ne'e, governu agora ne'e aliança dos derrotados. Katak persatuan, aliansa orang-orang kalah. Ne'ebé, tanba ne'e ha'u la enkoraja atu partidu menus votadu sira koliga fali atu hadau kompeténsia mais votadu. Ne'e ha'u la enkoraja. Mezmu ke konstitusionalmente iha ne'ebá, iha. Tanba buat ida-ne'e, ba ha'u, tanba preferénsia ne'e, mezmu ke preferénsia ne'e dehan ba partidu mais votadu, i ita hatene, mezmu ke diferensa ne'e uitoan, maibé kuandu ita dehan diferensa uitoan, porque diferensa duni, loos ka lae? Atu vírgula, atu saida, mas tenke diferensa. Iha diferensa. Ya. I mais votadu ne'e ida de'it, ida menus votadu ne'e mak barak. Portantu, ho ida-ne'e ha'u hakarak atu haree katak be, sujere ka, ou entaun ha'u-nia espetativa pesoál ne'e, atu ita garante ne'e, ha'u hanoin, prontu. Maioria absoluta ita koko hotu ona, buat be Bloku mós koko ona, AMP ita koko tiha ona. Ha'u hanoin ida be ita seidauk koko ne'e inkluzaun, grande inkluzaun. Ne'ebé, prontu, dala ruma tempu ona ho votus ne'e bele ba grande inkluzaun. Ne'ebé, grande inkluzaun ne'e mós labele implika katak iha parlamentu mós grande inkluzaun hotu, di'ak ka aat mós sira hanesan apoiu malu hotu. Opozisaun tenke kontinua la'o iha parlamentu, debate, opozisaun kualkér tenke la'o. Iha ne'ebá. Ha'u klarifika lalais de'it. Kuandu ko'alia grande inkluzaun, tuir prezidente nia hanoin grande inkluzaun ne'e inklui de'it sira na'in-lima be agora daudaun pasa tiha asentu parlamentár, barreira de 4% ne'e ka, inklui mós independente sira. I kuandu inklui mós independente sira, ohin ita-boot temi katak interese ne'e bele boot liután. Saida mak bele akontese, grande inkluzaun iha ita-boot nia pensamentu, ita-boot nia konseitu ne'e saida? Ba ha'u preferénsia di'ak liu profisionais sira ne'ebé ke ha'u hanoin iha partidu sira ne'ebé ke iha asentu parlamentár ne'e, ninia ema. Tanba sira-nia ema sira hatene ona, i la preokupa ne'e. I depois, sira-nia partidu mós iha dixiplina partidária, buat sira-ne'e, entaun bele mekanizmu atu bele kontrola sira-nia ema ne'e. Agora independente mós tenke bá ho hanoin atu tuir liñas be governu nian ne'ebé ke trasa iha ne'ebá ka lae. I ida-ne'e mós ita iha tiha ona. Ha'u, por ezemplu, ha'u-nia ria, ha'u-nia kamarada Avelino. Nia durante ne'e iha partidu, iha governu hela de'it, okupa pozisaun importante, maibé nia partidu la tama iha asentu parlamentár, por ezemplu. Ne'e ita koko hotu ona. Ne'ebé la posibilidade ne'e bele mosu, bele mosu tan. I ha'u hanoin ida-ne'e ko'alia beibeik, partidu sira ko'alia beibeik katak meritokrasia. Foin daudauk mós ita-nia Primeiru-Ministru doutór Rui Araújo ko'alia atu halo diferensa kona-ba funsaun públika ne'e ida be la iha ona be apontamentu ka political appointment ne'e, i nomeasaun polítika ne'e la iha ona ba tékniku sira. Entaun, ha'u hanoin tempu ona ba ita atu haree ba pasta iha ministériu sira ne'ebé ke hala'o ba programátiku tékniku ne'e, ita buka ona ema ne'ebé ke iha méritu, ema birokrata, teknokrata ruma ne'ebé ke hatene duni ba ne'ebá. Ba sira ne'ebé ke hanesan presiza, ema ne'ebé ke presiza polítika, prontu, ita-nia ema polítika ne'ebá. Ne'ebé ha'u hanoin, mas ha'u dehan katak preferénsia ne'e di'ak liu ne'e ba partidu sira ne'ebé ke tama ona iha asentu parlamentár ne'e, se hakarak grande inkluzaun, prontu, mai husi ne'ebá. Se mai husi liur mós pelumenus iha konkordánsia husi partidu sira ne'ebé ke ukun ne'ebá. Ne'ebé ha'u-nia hanoin ida-ne'e di'ak ba ha'u, preferénsia ne'e iha ne'ebá. Halo favór, reitór, ne'e aumenta tan buat balu, para além de méritu, mas tenke ser kualidade. Sin. Tanba méritu mai husi ita-nia esperiénsia, maibé ita-nia kualidade mós mai husi edukasaun, mai husi ita-nia abilitasaun. Entaun buat rua bele kompleta malu, para atu bele fó duni, presta duni servisu ne'ebé maka ho kualidade ba ita-nia povu sira tomak. Tanba ha'u hanoin katak ohin hato'o mós katak ita-nia líder sira ba iha governasaun mai ne'e, é mais governasaun de jestaun. Tanba ita iha tiha ona planu estratéjiku nasionál nian. Agora to'o ona tempu para atu oinsá atu implementa polítika ne'e ba iha ita-nia setór sira tomak. Tanba ita iha setór tolu ne'ebé maka importante tebes ba asegura ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku sustentável, maka agrikultura, petróleu ne'ebé maka não renovável, i ita-nia setór turizmu. Ha'u hanoin setór tolu ne'e tenke ser hetan atensaun iha ita-nia, ba governasaun sétimu governu konstitusionál para atu bele sai hanesan fondasi. Ita-nia rain Kosta Súl ne'ebé maka luan tebes. Ita-nia rai Kosta Norte nian ne'ebé maka luan tebes, natar barak la halai. Ami husi Manatuto nian ne'e, Laleia nian, tesik ba to'o iha Bemasi nian. Uluk Venilale ne'ebé maka uma beleza, ita-nia natar sira ne'ebá. Mas buat sira hotu husik tanbasá? Foos baratu liu, ita la sosa. I depois ita-nia populasaun, povu sira, liuliu agrikultór sira ne'ebé maka iha muda sira-nia profisaun husi agrikultór ba iha fali be iha kontratór nian, ba halo fali servisu sira ne'ebé ligadu ho dezenvolvimentu infraestrutura sira-ne'e. Entaun ho nune'e muda ona ita-nia knaar, ita-nia méritu ida be iha hanesan agrikultór, ita bá fali méritu be de traballadór sira. Ho nune'e ha'u hanoin katak ita presiza fó atensaun. Obrigadu. Ya, karik iha buat ruma ne'ebé Observadór hakarak hato'o karik relasiona ho benefísiu ka vantajen, dezvantajen husi koligasaun ho partidu ki'ik ne'ebé tolu kedas, kuandu ida-ne'e, se senáriu ida-ne'e akontese. Ha'u hanoin, primeiru ita-nia líder sira sempre tau iha leten aas ba interese povu nian, interese nasionál, interese Estadu nian. Ne'ebé dala barak iha espetativas ne'ebé boot, hanoin ne'ebé barak kona-ba governasaun ida atu tuirmai. Maibé ita hanoin katak iha kontestu governasaun ne'e kan buat balun, buat barak tenke tuir regras ne'ebé iha. Ne'ebé se ita ko'alia kona-ba vantajen ou dezvantajen, ne'e dala barak iha partidu polítiku ou iha, liuliu iha momentu ida hanesan ne'e, dala barak ida ne'ebé hanesan atu halo koligasaun ne'e sempre haree husi, com certeza husi vantajen ida barak liu ne'e mak nia sempre foti. Porque iha partidu ne'ebé nia, iha nia tempu kampaña nia promete ba iha nia eleitores sira katak se bainhira ami kaer ukun ami tenke halo hanesan ne'e, halo hanesan ne'ebá, com certeza nia atu, nia forma nia governu. Forma governu koligasaun ka governu tuirmai. Nia tenke buka oinsá nia programa sira ne'ebé nia hato'o iha eleitores sira, nia tenke bá implementa iha nia governasaun ne'e. Ne'ebé nia tenke buka oinsá maka vantajens ne'ebé barak liu ba nia, nia mak nia tenke foti. Ha'u-nia sujestaun, ha'u konkorda ho irmaun Virgílio ohin hatete, portantu, ita bazeia ba iha, ba oin governasaun ne'e mai iha méritus i kualidade. Tanba ne'e maka ha'u haree katak dala barak ita-nia partidu sira ne'e, liuliu sira ne'ebé kalau bainhira kaer ukun. Sira haree katak ema sira ne'ebé hanesan kualidade ou ita bolu teknokrata sira ne'e. Dala barak ita husik ba iha NGO sira, ba iha fatin seluk ke devia ita aproveita teknokrata sira ne'ebé ho kapasidade, ho kualidade ne'ebé di'ak, ita tau ba, maske nia nia karik la envolve diretu iha partidu polítiku, iha momentu ne'ebé iha atividade partidu polítiku nian. Maibé tanba interese nasionál, interese ita-nia programa ne'ebé ita sei la'o ba oin, loloos ita haree katak kualidade ita-nia, ita teknokrata sira ne'ebé ita haree katak di'ak, ita bele bolu ba ne'e. Ne'e para bele fó kontinuasaun ou bele ezekuta programa ne'ebé ita promete ba ita-nia eleitores iha tempu kampaña, bele realiza. I sira ne'ebé hanesan servisu iha partidu, depois sira ne'ebé líder, sira-ne'e ita bele dehan katak sira-nia servisu ba iha diskusaun iha Parlamentu Nasionál, atu bele asegura governasaun ida ne'ebé la'o daudaun. Tanba ne'e, ha'u fiar katak ho prosesu ne'ebé la'o to'o iha governasaun ou governu, sétimu governu mai ne'e, ita-nia líder sira, tanba ita haree hanesan ohin irmaun Virgílio hatete katak, se ita haree ba iha performance ou perfíl ita-nia líder sira husi partidu Fretilin, sira iha ona hanesan mudansa de atividade, atitude iha tempu kampaña, la ona hanesan kontra buat sira ne'ebé ke hanesan se ita kompara ho 2007, 2002, 2001, ne'e konfrontativu ne'e maka'as tebetebes. Mas agora iha mudansa, iha mudansa de atitude, mudansa iha deklarasaun, iha ba públiku, iha mudansa. Ne'e signifika katak ita hotu buka ona oinsá maka hamutuk atu bele responde ba iha espetativa aas povu nian, i nune'e ita bele, nasaun ida-ne'e bele nafatin fó ba vantajen ba ita-nia povu sira, i ita hein katak ho ita-nia matenek husi ita-nia povu ne'ebé fó iha eleisaun parlamentár ne'e, ho prudénsia husi ita-nia líder sira ne'ebé oras ne'e daudaun diskute hela ou negosiasaun hela, halo hela aprosimasaun ne'e, bele fó resposta ne'ebé di'ak ba iha formasaun governu, sétimu governu ne'ebé mai ne'e. Di'ak. Ita-nia partisipante sira iha diskusaun ne'e mensiona ona buat ne'ebé, buat balun ne'ebé la'ós de'it interesante, maibé mós importante. Pontu balun ne'ebé ha'u bele fó hanoin hela mak, primeiru katak senáriu mais mellór ou di'ak liu ba formasaun governu tuirmai mak partidu mais votadu, Partidu Fretilin, i CNRT, atu forma koligasaun ida hodi ukun rai ne'e ba tinan 5 tuirmai. Tanba ida-ne'e bele tulun atu garante sustentabilidade governasaun no preparasaun jerasaun foun atu ukun rai ne'e ba oin. I partisipante sira mós mensiona katak tempu ona Timor haree meritokrasia, katak tau ema ne'ebé ukun bazeia ba méritu, la'ós tanba interese polítiku, i no mós tempu ona atu Timor haree opsaun grande inkluzaun, hodi nune'e bele akumula ema hotu-hotu ne'ebé iha kapasidade atu ukun rai ida-ne'e, i no ikus liu katak mensajen povu iha eleisaun, povu Timor-Leste tomak iha eleisaun dala ida-ne'e klaru tebetebes katak sira hakarak atu sira-nia líder sira ukun hamutuk, ukun iha unidade i servisu hamutuk hodi nune'e bele garante progresu povu Timor i rai Timor tomak ba oin. Resposta ikus husi observadór komunikasaun sosiál Expedito Dias Ximenes mak remata ita-nia sesaun diskusaun espesiál ba kalan ida-ne'e. Keta haluha akompaña tan diskusaun sira ne'ebé tuirmai, ne'ebé to'o tempu ami sei avizu, sei monu iha loron saida i tempu saida. Maibé ba agora, hodi partisipante sira iha diskusaun ne'e nia naran, no mós ekipa produsaun GMN tomak, husi Estúdiu 2, GMN Bebora, ha'u Francis Uni, hakarak hato'o obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun, no até diskusaun tuirmai.